Hola, tutorial de cómo hacer este slime. Bueno, no es tan parecido como el slime, pero es... algodón de peluche. Puede ser la cantidad que usted desee. Se lo recomiendo hacer en un pocillito, ya que sirve más. Echan el algodón en el pocillito. Le van a echar agua hasta que se tape todo. Listo, ahora shampoo o jabón. Como está ahí nomás. Listo, ahora vamos a revolver. Como ya que esté así de revolver, van a botar el agua. Ahora, ya que la tienen que dejar en un lugar y con un pañuelo o no sé, cualquier cosa, le quitan un poquito de agua. Tienen que quitar la agüita. Y listo, así quedó. 200 dijiste. ¿Cuánto de agua? 200 Quedó súper, ignoren los ruidos, pero así quedó. Si tiene mucho jabón, o si ustedes quieren le echan colorante, pero yo no le eché. Solo a este nomás le eché colorante. Este no me queda tan bien. Los voy a mezclar. Listo, así quedó como una nube. Quedó súper genial. Es como un squishy. Lo tienen que guardar en un pocillito con tapa para que no se seque, ¿ok? O sea, para que no se le vaya la espuma y no se les ponga duro. Bueno, eso sería todo. Bye.